Selamat malam teman-teman semua. Selamat merebahkan seluruh lelahmu. Selamat merebahkan seluruh kenanganmu sepanjang hari. Selamat merebahkan harapan-harapanmu yang sejak lama kau perjuangkan dengan sungguh-sungguh, yang barangkali sebagian telah kau temukan, atau barangkali justru tak kau dapatkan. Jangan pernah menolak apapun yang memang telah menjadi bagian untuk kita terima. Semoga kita selalu memiliki kekuatan untuk merawat mimpi, bahkan yang paling mustahil sekalipun, bila mimpi itu memang memberi kita makna, atau bahkan mampu menggerakkan kita dan mampu membuat kita berdiri di tempat-tempat tersulit sekalipun. Perkenankan aku untuk selalu datang lagi padamu malam ini. Aku ingin menyapamu melalui sebuah kata yang barangkali kita sudah terlalu akrab dan terlalu sering mengucapkannya, tapi yang mungkin jarang sekali kita beri ruang istimewa di dalam diri kita, yakni cinta. Hal tersulit di dalam mencintai bukanlah mencintai itu sendiri. Hal tersulit di dalam mencintai adalah melindungi kekasih yang kita sayangi dari segala keburukan yang ada pada diri kita. Untuk itu, aku akan menemanimu dengan sebuah sajak yang mudah-mudahan bisa sedikit melarungkan segala lelah atau kecewamu. Dan besok, kau akan bangun dengan senyum secerah pagi. Bila kau rindu padaku, pejamkanlah matamu dan lupakan aku. Jangan kau bayangkan hari esok di mana aku tak bisa ada untukmu. Juga tak perlu kau kenang hari kemarin, sebab kenangan memang hanya kenangan, di mana aku tak lagi nyata dan mungkin hanya patut dilupakan. Dan kalaupun aku bisa berada di dekatmu, palingkanlah wajahmu dari wajahku, garis-garis gelap di wajahku, mataku yang seperti genangan air disisakan hujan bagi dataran yang ditinggalkan, jejak putih waktu di rambutku yang ingin sekali mengenal rasa belas dan belayan. Sungguh, semua itu tak patut bagi cemerlang matamu. Dan bagaimana akan kusentuh bibirmu yang seharum ranum anggur, dengan mulutku yang kelam dan hanya menyimpan bau pekat lumpur. Bila kau rindu padaku dan tak seorang pun bersamamu, masuklah ke lubuk malam dan temui kata-kataku, puisiku. Di sanalah jiwaku bersemayam menunggu. Tapi kata-kata, apakah yang bisa diberikan dan disampaikannya kepadamu selain makna yang tak terperi dan hanya memberimu sepi yang lain, luka yang baru? Maka, bila kau rindu padaku, pejamkanlah matamu dan lupakan aku. Esok, ketika kau buka jendela, akan kau rasakan pagi seakan itulah matahari pertama. Akan datang seseorang yang memberimu keindahan tanpa harus ada luka. Di saat itu, suaraku, kata-kataku
cinta yang tanpa tindakan akan menjadi hujan yang membersihkan langitmu. Bila kau rindu padaku, pejamkanlah matamu dan ingatlah satu hal ini. Cinta adalah apa yang memanggilmu dari masa depan. Dan aku hanyalah air mata atas apa yang selama ini tak bisa kau tangiskan. Maka menangislah, agar lapang dadamu, supaya kukuh langkahmu, menyambut cinta yang telah menunggumu di sana, di hari-harimu, di bawah pendar harapan yang tak bisa kudatangi. Bila aku merindukanmu, akan kupejamkan mataku hingga lelap, mengenangkan seluruh citra dirimu yang berkilauan di langitku yang gelap. Maafkanlah aku. Tetapi aku tak patut bersedih lagi malam ini. Meski kembang gugur dan di gelap langit sebuah bintang pergi, sebuah mimpi hancur, dan bahu yang terlalu lelah belum bisa istirahat. Aku tak patut bersedih lagi malam ini, sebab akhirnya kita bisa berjalan berdua saja, meski sebentar, dan acap harus tergesa. Di malam yang tak terperikan ini, aku rengkuh kau dalam pelukan, dan mustahil kudustakan bahwa aku pernah begitu mencintaimu, dan sekarang pelan-pelan harus melupakan. Aku bisa saja bersedih malam ini, bahkan hingga setiap derita kesepian tampak tak seberapa di depan kesedihanku, karena cintamu tiba-tiba menyisihkanku. Tapi aku merasa tak layak lagi bersedih, meski malam kadang begitu mencekam, begitu nelangsa tanpa dirimu. Tak apa kalau kau tak cukup dengan cintaku. Malam akan datang padaku seperti sebelumnya. Di kejauhan, masih kudengar suaramu sebelum akhirnya benar-benar tiada. Mungkin suatu waktu, aku ingin menghadirkanmu di sini, dan hatiku akan mencarimu seperti pengelana, dan tahu bahwa kau sedang berbahagia dalam pelukan orang lain. Tapi aku tak patut lagi bersedih malam ini, sebab suaramu, tubuhmu, matamu yang seperti sepuhan cahaya pernah begitu dekat di pelukanku. Ya, aku tak pantas lagi bersedih, karena malam serupa ini mungkin tak akan kutemukan lagi, merangkulmu dalam pelukan, sehingga kata-kata tak pernah memadai. Sayangku, kalau aku pergi jauh darimu, meskipun aku sanggup berpisah dengan pelukan-pelukanmu dan ciumanmu, bagaimanakah aku bisa meninggalkan hal-hal seperti ini? Memastikan bahwa tidurmu cukup nyenyak, merapatkan selimut agar tetap hangat engkau ketika malam mengirimkan dingin, membukakan jendela di awal pagi, seraya mengusap ubunmu hingga kau terjaga. Lalu matahari membaluri tubuhmu dengan bencah-bencah cahaya, hingga matamu yang jernih itu kembali cerlang setelah semalaman kau katupkan. Dan bila burung-burung kutilang telah bersiulan di kebun, angin berkesiur di pokok-pokok dahan, itulah saatnya bagiku menghidangkan teh hangat dan panganan.
Bagaimanakah aku bisa tahan tak melihat senyummu yang tentram saat ku ceritakan bahwa semalam telah kutuliskan lagi sebuah puisi dan membacakannya di sisimu di saat pulas tidurmu. Sayangku, kalaupun aku sanggup menanggungkan gempuran kesepian sebab ada beberapa hal yang terpaksa menjauhkan kita, bagaimanakah aku bisa melewati satu hari saja tanpa mengusap-usap punggungmu yang lelah setelah seharian bekerja? Aku tak memiliki apa-apa lagi melebihi itu semua, agar kau selalu percaya bahwa cinta yang pernah kubisikkan padamu ketika dulu kau terluka dan kita berjumpa adalah cinta yang tetap bersahaja. Cinta yang hari demi hari membuatku mengerti bahwa bila kau terjatuh, akulah yang terluka. Bila kau merasa sepi, akulah yang nelangsa. Dan bila jiwamu bernyanyi, akulah yang terbuai karenanya. Ya, sepanjang malam aku berusaha untuk tidur, melupakan dunia, melupakan diriku sendiri, melupakan dirimu yang bahkan tak bisa kutepiskan barang sekejap pun dari pelupuk mataku, melupakan kenangan, melupakan malam saat terbaikku menyembuhkan luka-luka, menatanya sebagaimana menata huruf-huruf yang kian kabur di mata. Setiap kali ku pejamkan mata dan ku benamkan diriku ke palung gelap, aku selalu menemukan hal ini. Suara tawa riangmu, kerling matamu yang mengawasi jiwaku dalam kesendirian, mengenangmu dengan jiwa kelanaku yang sudah sangat kau tahu itu. Juga bagaimana tepukan-tepukan tanganmu setiap kali bergembira dan kesedihanmu yang membayang di antara semua itu. Di manakah kau pergi jika kesepian mendatangimu? Duduk di tepi jendela dan memandang ke kaki langit yang jauh, berbaring di ranjangmu sambil berharap bahwa cinta yang pernah diucapkan untukmu memang benar-benar milikmu. Kepada siapakah kau akan bercerita ketika kerinduan membangkitkan seluruh kenanganmu? Atau kau akan membisikkan baris sajak ini kepada sisi ranjang yang kosong di sebelahmu? Kenapa cinta mendatangiku tiba-tiba di saat aku sedih dan merasa kau betapa jauhnya? Sayangku, aku harap itu hanya terjadi padaku. Aku tak bisa kehilangan malam, karena itulah saat terbaikku untuk menertibkan perasaan-perasaan yang tak seorang pun mau menyimpannya ini. Namun percayalah, ia tak membuatku menderita meski melukaiku berkali-kali, sebab aku telah mencintaimu. Meski itu bukanlah hal yang terlalu kau harapkan ada dalam hidupmu. Namun kebahagiaan yang kurasakan saat menuliskan dan mempersembahkannya padamu, sungguh tak satu pun kata bisa memerikannya. Dan bahkan bila waktu menghapus namaku sebagaimana debu diterpa angin di sepanjang jalan yang kau lewati dalam hari-harimu, sungguh tak sekejap pun aku menyesali. Sebab di hadapanmu aku tak pernah bisa berdusta. Engkau adalah kepada siapa aku mau menunjukkan sisi diriku yang paling rumpang. Tak jarang jiwaku yang boyak bagai buku terbuka tergeletak di hadapanmu dengan lembarannya yang sobek dan penuh coretan. Terkadang aku ingin lenganmu yang selalu tersembunyi itu merapikan atau menatanya, meletakkannya di tempat di mana ia tampak layak dibaca. Acap aku ingin kau memandangnya
dengan sepasang matamu yang menyimpan sejuk api, memberikan sedikit belas kasih. Sungguh, ini bukan metafora atau suatu hujah untuk membuatnya terasa indah. Benar-benar cuma sepasang matamu itu yang kudamba, memandang sebagaimana para kekasih memandang yang mereka cinta. Sahabat-sahabat sekalian, itulah beberapa potong puisi yang saya bacakan. Semoga bisa menemani waktu istirahat kita. Cinta takkan pernah membiarkan kita utuh tanpa luka. Ia selalu meminta rasa perih, bukan karena hendak menghancurkan dan meremukkan kita, melainkan memang harus ada yang koyak agar ada sesuatu yang lahir di palung jiwa kita. Yang tersulit dari cinta adalah menjaga orang yang kita cintai agar tak pernah tersakiti, sebab segala keburukan dan cedera yang ada pada kita. Kalaupun kita tidak mampu membahagiakan dengan berbagai upaya, setidaknya kita masih bisa mencegah diri kita untuk tak terus-menerus melukainya. Di titik itu, kadang membiarkannya pergi sama hal dengan membiarkannya berbahagia. Selamat istirahat.